cabe-cabean, salam dan lengkuas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada kesempatan kali ini, saya akan membuat menu praktis untuk sahur atau buka puasa. Nah, menu ini menu rumahan yang bahannya simpel, mudah didapat, harga juga sangat terjangkau ya. Dengan berbahan dasar tahu dan tauke, nah, nanti akan menjadi sebuah menu yang sangat lezat. Untuk bumbunya, ini saya gunakan bawang merah 4 siung. Bawang putih 3 siung Ada cabai besar merah keriting Bisa juga diganti Kalau ingin yang pedas bisa pakai cabai rawit merah ya Terus ada cabai hijau besar Ada salam dan juga Dalam kuas Terus ini ada tauge, Ini tahu Tahu putih sebelumnya saya cuci bersih Terus saya goreng hingga kecoklatan seperti ini Tak lupa nanti tambahkan Gula dan garam sesuai dengan selera ya ayo uh, kita ikuti langkah-langkahnya kita panaskan sedikit minyak untuk menumis ya kalau sudah panas kita masukkan dua bawang bawang merah dan bawang putih tumis hingga layu hingga harum hingga berwarna kecoklatan gunakan api yang sedang biar tidak cepat kosong banyak cukup sedikit saja karena cuma untuk menumis setelah warna agak kecoklatan seperti ini dan sudah mulai bau harum kita masukkan bahan yang lain cabai-cabean salam dan lengkoa sampai cabainya layu kalau sudah layu kita masukkan tahu dan tauge secara kesamaran. karena ini tahu sudah matang jadi tidak perlu waktu yang lama tauge juga kita masukkan nah ini kita masukkan gula, garam dan kaldu bubuk atau penyedap rasa sesuai dengan selera sekarang gula boleh menggunakan gula pasir atau gula merah tambahkan sedikit kaldu cukup kita aduk rata kalau ingin tumisnya ini ada kuah sedikit bisa kita tambahkan air sedikit ya air ini juga berfungsi untuk uh, meresapkan bumbu-bumbunya bimbing ya biar masuk ke tahu maupun ke tauke juga agar ini lebih cepat matang jangan lupa koreksi rasa kalau udah selesai bisa kita masukkan dan siap untuk di Masukkan ke piring. Ini dia hasilnya ya oseng tahu dan tauke. Menu praktis untuk buka puasa dan sahur, terutama untuk. Taur itu sangat simpel, ya. Kita siapkan dulu tahunya, pas malam, ya. Setelah tarawih, mungkin kita bisa goreng sebentar. Nanti pas taur tinggal, kita oseng, nanti waktunya lebih singkat. Oke, sekian dari saya. Kita tunggu video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.